Bai, tini joto village, joto BJP zindabad! BJP zindabad! Pradhan Mantri Narendra Modi ji zindabad! Zindabad, zindabad! Bharat Mata ki! Bharat! 87 family, voter wngkha 279 voter, tai borokni CPM, IPFT, Tipra Mothani yakarwino borok jotono oro tini joining phai program o phai manjak phaikha. Borokno bo ang Bharatiya Janata Party ni wngwi Simna Mondolni pokho theke wngwi je tini oro netritwo rinairokni pokho wngwi ang borokno belai khe hambai janogo. Agami dino kaham khai samung tangnani bagwi chini party o hamjagwi jokhon phaikha chini rajya sorkarni samungrokno hamjagwi phaimani bagwi tai development no borok naiwi hamjakma phaimani bagwi ang borokno belai khe osongkho dhonyobad. Joto borokno no je phainairokno. Erpore to tai to kwrwi khe. 87 tinini je joining program ni tai voter phaikha 279 voter tini o jaga joining wngkha Bharatiya Janata Party o. Chini party no hamjagwi borok khabai khukbai no phaikha. Joto party ni borok no phaijak borok je joining ni dara yang. Belai hambai, tini belai khai tongthok, tei belai khai chini bisingo kaisa koktwma kaham. Simna chini assembly ni bisingo kwlaijak, chini Hejamara RD block ni bisingo kwlaijak, Rubri Tisa ADC village obo. Chini Bharatiya Janata Party, chini Simna Mondol, tei chini joto leaders rok ni udduge, specially chini Nihar Babu, tei chwng jotoni udduge chwng tini kaisa kotor joining program khlai mankha. O joining program o chini teibo phai tongkho, phiya tabuk sok paiya kho chwng kisa ayang thangna nangman bagwi, meeting o thangna nangman bagwi kisa dati khaikha. Tabuk bo o Sonitala lai drop koyekta gari phai tongo hwnwi chini thani khobor sok paikha. Tabuk swk jora borokno karwi 87 poribar, 279 voter exact o jaga o phai sok paikha. Chwng chini party BJP ni wngwi borokno khabai khukbai lamsogo. Chwng tini o kok se sanani naio. Chini Simna jora kaisa o belai khlaiwi chini BJP o chwng durbol tongmani, abo norok jotono sai mano. Hai phano tinini o je joining program tai chini bwskangni je joining program rok, abono proman khainai o 2023 ni bisingo chini Simna o Bidhan Sabha chini o seat o prai 39,000 voter, 39,000 ni kisa kom, 39,000 prai voter, o voter ni bisingo chwng oddek ni sai kwbang o 2023 ni bisingo no chwng wngwi thangnai. Aboni bagwi bwskang 2026 o je ADC election wngano, bwskangni 2028 o Bidhan Sabha election wngano, hai khe 2024 o je Lok Sabha election wngano, o Lok Sabha election rokni vote tei village committee rokni je election ni vote, a vote no proman khainai Simna jotoni sai BJP party o strong, abo salsa proman wngnai. Abo hai kheno chwng chini Simna ni joto karyakarta rok, joto leaders rok khabai khukbai samung tanglai tongo, chwng kha thansa khuk thansa khe samung tanglai tongo. Chini bisingo jotono understanding khlaiya koi, jani jani netritwe kebo 10 jon, kebo 5 jon, kebo 20 jon, kebo ba 30 jon, obo hai khe joining borok ti khlai lai akoi, joining khlai ri tono. Ang tini phai phuru Hejamara o koyek jona Tipra Mothani leaders rok ano kisa bwthak rwkha, ang uansukmani tamo jani kok sano hwnwi. Hwnkhe borok direct sao, "Dara belai kaham kok, chwng nokni dolo joining khainani bagwi ready wnglai tongkha. Idaning no chwng o mas ni bisingo idaning chwng chini jotto sodol bole team tikhlai akoi chwng BJP o joining khaijinai," hwnwi samani pore ang belai khe kwtal khlai tisa kha tongthokka tei kha srangkha. Aboni bagwi kisa swkang ang o jaga o phaimani pore chini leader khoroksa bai malainani thangkha, bo already Tipra Mothani leader, ebong a jaga thangwi kok salai bo ano ringhorkha phungo, "Nwng kisa phai thang pai ganai nogo," hwnwi samani bagwi thangkha. Thamani pore bobo sao, o mas ni bisingo no birat kaisa team twi yakoi chwng BJP o joining khai tongo. Tar mane chini Simna o jora kaisa o chwng durbol hwnphano tabuk aswk position o sokna nai tongkha, jeta sara Tripura ni borok rok uanama singcha chanai. Aboni bagwi ang personally ani nukhung ni wngwi tei chwng party ni wngwi chwng personally borokno belai khe lamsogo tei belai khe hamjakmung yapharo. Obo hai khe bwskango chwng birat kaisa changa wngnani thangwi tongo. Tini je 87 poribar tei 279 voter chini dolo kwtal khlaiwi chwng bai samung tangna hwnwi chini Narendra Modi ni naharmung tei Narendra Modi ni khairokmung o jagao borok yapri barok kha, chwng borokno khabai khukbai lamsogwi nakha. Bwskangni salo chwng borokno twiwi manthai soktai rwnani sannani joto movement tei joto chini party ni karyakaram chwng borokno twi khainai. Aboni bagwi tabukbo chini party o phaiyako, haiya khe BJP no uansugwi mayako, borokno bo koboknani muchungo norokbo o jorano soi soi jora hwnwi uansugwi yapri barok sidi, chwng tabuk BJP wnglaiwi chwng chini bwskangni sabka sath sabka bikas no rwksawi joto samung khlainani jora. Aboni bagwi belai khe hambai tei kha kaham yapharo jotono khulumbai. Bonde Mataram, Bharat Mata ki joy. Bebakno no ani sak baithangni wngwi, ani nukhungni wngwi kha kaham yapharo. Tei chini Bharatiya Janata Party ni wngwi bo kha kaham yapharo. Tini belai khe khatung khajani bisingtwi chwng chini o Borkathal amchai, chini o haching kwtalo chwng panda khlaina thangwi tongo, specially chini kwrwng kwrwng party yakarwi, kubuni party yakarwi, chini BJP o joining khainani bagwi je uansukjak, je phaijak, borokno bo specially lamsogo. Tei chini o jaga joto okra rok yang daiso achukjak. Jotono no ani sak baithang wngwi kha kaham yapharo. Tini belai jora komni bagwi chwng kwbangma kok sanani bagwi tini jora kwrwi, tamni bagwi hwnba chini National President, chini Janajati Morcha National President Samir Oraon, bo phaijak chini Tripura o, ebong chwng bai Janajati Morcha rok bai, Rajya Committee ni Janajati Morcha office bearer rok bai kok salainani bagwi meeting schedule khlaijak. Chini meeting wngnai 11 ta ni time o chini main party office Agartala o. Kaje 11 ta ni swkang chwng jehetu sogwina nango, chwng oro kwbang somoi tongwi maya. Ang thangna nangnai, chini Nihar babu thangna nangnai, tei chini je district president borok bo thangnani nangnai. Aboni bagwi ang norokni thani o, o hamjakmani khusi o, o kok se sanani muchungo. Tabuk Tiprasa rok, specially chwng Tiprasa rok, chwng chini ha tei dophani songramni bisingo uansugwi naikha hwnkhe, chwng kwbangmano age kwrwng kwrwng party khlailai phaimani, IPFT, Tipra Motha, tai kwbangma anchalik party rok khlai phaimani, phiyaba abo bai chini dophani yoknani, chini dophani mukti mannani temon kunu scope kwrwi. Tamni bagwi le hwnba chini bisingo no kwbangma yongla ser phungyani choritro mangse kuplung. Aboni bagwi nahari naimani jotoni sai Tiprasani bagwi, hani dophani bagwi samung tangnani bagwi uansukjak hingkha khai BJP ni je uansukmung, orthat chini Bharatiya Janata Party ni je uansukmung, chwng 2018 o BJP IPFT sorkar phaimani pore je samung chini Tripura o sorkar, orthat BJP IPFT ni sorkar samung tangkha, abo belai khe prosongsoniyo. Ebong 25 bosor lai thangjak salo CPM ni jorao chwng jeta uansugwino manya, hai khe wngano hwnwi phano uansukya, abo hai samungrok, abo hai manmungrok chwng 2018 ni pore mankha. Obono karwi 2023 haino hai BJP IPFT ni wngwi kwthalaiwi chwng sorkar phaikha, ebong chini BJP ni istihar, specially BJP ni istihar, a jagao poriskar swijak je Tiprasarokni bagwi, orthat jonojatirokni bagwi je nangmani jotto manthai sokthai, bongni dukho kosto tei bebakno solve khlainani bagwi BJP yapri barokjak, orthat BJP agogwi samung tangwi tongjak. Abo hai khe chini je BJP ni istiharo norok nai nai di, chini Tiprasano mwthangnani bagwi, chini hano rokha khainani bagwi nangkukmani bebak bebosta borok rwnai. Sudu rwnai hwnwi istiharo swikha a kok ya. Abono karwi chwng nukha, recently chini Pradhan Mantri direct sawi rikha, chwng istiharo je kok rwkha, je chini hoite je swiwi likhito babe sakha, aborok oti sottor norok palon khlai di. Jonojatirokni bagwi jebabe hamkrai khlainani kok rwjak, nwng Tripurani Mukhyamantri, jate a jonojatirokni kaham khlainani bagwi mungsa dera korong ya twi, tei bebak soi jora twi khainani bagwi initiative nadi hwnwi sawi rwjak. Aboni bagwi chwng belai khai kha khom khom ma tongo, tei belai khai kha tongthogo chini Pradhan Mantri Narendra Modi bini aswk uansukmung kaham chini Tiprasani bagwi. Chini Pradhan Mantri Narendra Modi tei bini team aswk uansukmung kaham chini Tripurani Tiprasarokni bagwi. Aboni bagwi o jorao joto